Сӗнтӗрвӑрри хулинчи тӗп шкул икӗ пайран тӑнӑ. 1953 ҫулта ҫӗкленӗ йывӑҫ ҫурт ҫумне 1974 ҫулта кирпӗчрен тепӗр ҫурт хӑпартнӑ. Киввинче кӗҫӗн классем вӗреннӗ тата ачасене апатлантарнӑ. 2017 ҫулта ӑна юхӑннӑ тесе хупнӑ. Пирӗн самый пысӑк проблема вӑл шкулта столовӑй ҫукки. Вӗсем юнашар пин 300 метрта технологический техникум пур. Ҫав технологический техникума столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Хӑть те мӗнле ҫанталӑкран та вӗсен ҫавӑнта ҫитиччен утма лекет. Шкулӗнче, тӗрӗссипе каласассӑн, столовӑй пулман. Кухня пулнӑ, вӗсем сӗтелсем лартнӑ коридорта. Шкулӑн кирпӗч пайӗнче тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Анчах тӗрӗслев ҫуртӑн никӗсӗ ишӗлнине кӑтартнӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Коновалово микрорайонӗнче пурӑнакансен хисепӗ ҫулсеренех ӳсет. Халӗ шкулта 300 ача вӗренет. Паха та тарӑн пӗлӳ илме вӗсем те ыттисем пекех тивӗҫлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкула ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программӑпа усӑ курса ҫӗклеме май пуррине палӑртрӗ. Ҫак программӑна ҫак шкула кӗртесси пирки апрель вӗҫӗнче пӑхса тухӑпӑр. Эпир ҫавӑн пек заявка панӑ ӗнтӗ. Халь пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи правительство ӗҫлекен коллегӑсемпе питӗ тимлӗ ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫ пирки. Анчах та енчен те ҫак программӑна кӗртеймесен те эпир ытти программӑсене те кӗртсе ҫак шкула килес ҫулта туса пӗтерме шухӑшсем тытатпӑр ӗнтӗ. Шкула ҫӗклеме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Олег Николаев Хуракасси шкулӗнче те пулчӗ. Чӳк уйӑхӗн 5-мӗш тӗлне кунта асӑну комплексне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал Хуракасси шкулӗнче инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Хӗрлӗ автан 106 вӗренекен тата 4 вӗрентекен пурнӑҫне татнӑ. Вилнисене ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кунта часовня ҫӗклесшӗн, хальхи палӑка ҫӗнетесшӗн, вилнисен ячӗсене плита ҫине ҫырасшӑн. Владимир Нагорнов скульптор пӗлтернӗ тӑрӑх, проектпа смета хучӗсем ҫу уйӑхӗн тӗлне хатӗр пулмалла. Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Асӑну комплексӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмеллине те палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов.